Tusun tuni takin ah Pasian hun pha hong pian ei teng biakpiakna nei khawm thei ding manin a masa in ah Pasian min phat hang. In zan nitakin ah ka lungdamna pulak khin, tun zong ka lungdamna hong pulak nuam kik ing maw. Ka lungdam mahmah hi cih. Hih BZCC pen Lai Siangtho sang tawh kithuah mahmah hi in ah, hong tung mun zawzen kei bang kum khat a nih vei kong tun hun om, khat veivei bang thum vei bang kong tun hun om ci ni. In ki-innteksak mahmah ing maw, zong nuamsa ing. Na khempeuh a mi lah kikholhpih nuam, omna khawlna la nuam, nek le dawn la nuam hi. Louisville pen nop cihtakin nuamsa ing maw. In ah i hun a pai pah ni in ah, tuni tak i kikup ding, tusun tuni tak a i kikup ding pen Talitha Kumi, Talitha Kumi, kamtuam pau ahi ve pen. Ei pau hi lo maw, Talitha Kumi. Talitha Kumi hi in ah, Marku lian 5 neu 21 pan 24, 35 pan 43 dong ah a om. Tua sung panin ah tha la khawm le hang ci-in ah tuni hong kiging ing maw. In ah Topa Jesu hun lai in ah Roma gam, Roman Empire pen gol cihtak a gol in, tua lai-ah Roma gam sungah pau a kizang pen nam li om hi ci. Tua pau nam lite lakah a masa pen ukpite kam ci ni in, Latin. Amau pen Latin ci-in Roma kam hi in, Roma kam pen amau kumpi nam, gam ukte pau hi in ah, law, upadi khawng, gam i thukhun khawng, galkap mangte amau Roma gam ukte pau, kumpi nasemte pau, galkap mangte pau, tua pen Latin kam, Roma kam hi in, mipi pau hi lo hi maw, Topa Jesu hun lai-a. A nihna pen bang pau hiam cih leh Greek kam pau hi in ah, Greek pau pen Topa Jesu hun lai-a tua Asia le pain ci mawk ni in ah, tu laitaka Israel khawng, tuate Turkey cih dan, tua gamkim gampam, Egypt gam dong takah, tua laitaka kizang pen bang pau hiam cih leh Greek kam pau. Greek kam pau pen khualzin gamvakna, sumbawlna, paibawlna, pilsinna, zatui zato lam pilsinna, leitung pilsinna, mate, philosophy, thukhunna, thungaihsutna, tua laitan sinna, pilsinna, sumzonna, paizonna kam hi in ah, hih pen a Mangkam in lo bualbual se leng lingua franca kici a, Roma gam bup ah mipi pau hi ci maw. Khualzinna, gamvakna, sumbawlna, paibawlna, pilsinna, sangkahna, laibu tuamtuam, laibu hoihhoih, laibu sangsang a kigelhna, ki-atna pen Greek kampau, Greek lai tawh hi ci. A thumna leuleu pen bang kam kizang hiam cih leh Hebrew kam. Topa Jesu hun lai maw. En bel Hebia ciangin Hebia kam hi in, Hebia kam pen biakna kammal hi zaw deuh maw. Lai Siangtho khawng Hebia kam tate, synagogue ci-in amau Judahte kikhop uh tak cianga biakinn sunga a zat uh kampau, biakna kampau deuh pen Hebia kam tawh hi in. Kuate nak zat hiam cih leh tulai pau lehang a pastorte uh, a biakna makaite uh, lai theite mate, Lai Siangtho theite cih a kipan tuate kampau zat pen Hebia kam hi ci. A yang hih lai i phawk pak ding a tua Hebia kam pen a Judahte khempeuh in zong pau thei lo hi lai ve. Tua laitak a in biakna makaite le biakna huanga biakna nasemte kampau. A lina ah kampau kizang pen Aramaic kam. Aramaic pen bel minautangte kampau zat, kongzinga kizang kampau, mi khempeuh i zat kampau hi na, midaipam, minautang, kongzingate pau, Aramaic kam ci-in. Sawtlam kum tampi khit lam a lai-ah minthang mahmah The Passion of Christ a en ngei na om uh hia? Mel Gibson i director, amah director sem in ah, The Passion of Christ. Tua sungah pen tua The Passion of Christ ah Topa Jesu kampau khempeuh pen Aramaic tawh pausak ahi ve. Aramaic kam pen dead language, tun kuamah pau nawn lo ahi hang, amau zong kik in ah, tua The Passion of Christ, Mel Gibson i The Passion of Christ, Topa Jesu i hun nunung, Jerusalem pana Kalvari mual a zuat dong, tua sung khempeuh ah kihona pen Aramaic vive tawh kihosak in, tua The Passion of Christ bang a ettak khat hi maw. Topa Jesu hun lai-a Topa Jesu kammal zat, kampau zat pen Aramaic hi cih tua gen nuam hang ei. In hih teng li, Latin ahih leh, Zawmah kampau ahih leh, gamuk mangte, kumpi uliante, galkap mangte, ukpi pau ci mai ni maw, ukpi pau, ukpite, ukpi, kumpite pau hi in. Greek pau pen a nihna ah mipil misiam, laisiam, pilsinna, laitanzonna, laibu hoihhoih, laibu minthangthang a kigelhna pen Greek tawh. A diakin a kuate minthang hiam cih leh Socrates te, Plato te, Aristotle te hun pana Greek civilization, Greek lai minthang mahmah in, i Lai Siangtho Thuciam Thak zong Greek, koino, Greek tawh a ki-at hi maw, Greek kammal zang a ki-at hi ci. A thumna pen Hebrew kam hi in ah, biakna kam ci mawk ni ei. Judahte biakna kam hi. A lina Aramaic kam, tua pen mizawng daipamte kam, nenniam a thuakte kam, kongzing laka kampau hi in ah. Hih galkap mangte, Zawmah ukpite bangin hih Aramaic pen thei lo uh hi ci. Pau thei lo cih bang bek hi lo, zong thei lo, Greek mah kinak zat pen hi cih maw. Tua in ah tuni i Lai Siangtho sim ding, i Lai Siangtho tuni taka i thalak ding pen Marku a lian 5na sunga 21 pan 24, 35 pan 43 hi in ah. Ahi zongin ah, a tangthu a kizom suak ahih teh a vekpi in ah tuni takin ah tha la khawm ding hi hang. Topa Jesu leitung a nuntak lai-in ah Pasian i hong itna, Pasian i hong hehpihna le vantung gam thu gen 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 ahih cianga mi in zui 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 in ah mi tampi takin zui in ah ngai. Den a i gensa mah banga daipam a tang mite, nenniam a tang mite, mi laka a ta zo lo, mi nawlkhin, mi pampaih, mi nenniam, mate, ni khata sum zong in ah ni khat thalawh pen ni khata a nenam, Topa Jesu i tangthu sungah na lamdang bawlnate sim lehang, na lamdang bawlnate thailak takte, 4000 a vakna ahi zong, 5000 a vakna ahi zong, tuate pen kuate nam hiam cih leh mi nautam, mi nunniam, ni khat a thalawh, ni khat a nete ahi ve. Kawlgam pana hong paite na Kawlpau a bel tel baih zawzen. Caban a lo tama mate, muh bangbang sem. A sep uh, tua ni a thalawh, tua ni a ne. Tua hi cianga Topa Jesu i thugen pen a ngaihngaih uh takteh sum thalawh man lo ahih ciang, ahih tak ciang uh a Topa Jesu in ah hihte pen an vak kul ding hi ci, an ngawl ding uh ta ahih ciang uh. Tua ahih manin a lamdang tampi tak a bawl takteh tuate tungah a gen kammal, a zat kammal pen Aramaic hi a. Tua lakah tua Marku a lian 5na pen Topa Jesu in tua bangah nitaka thu gen gen gen, tua khit takteh a mi teng ciahsak in a nungzuite kiangah gunkuang na kithawi unla tuipi gal khat lamah pai ni, ci-in tua nitak a pai uh hi ci. A pai uh leh nitak khit a pai uh ahih cianga Topa Jesu zong ihmu khin ci ven, khua zan tai de ve. A tua leh huihpi guahpi hong kipei. Huihpi guahpi hong kipei in ah, a Topa uh lah khua phawk mahmah lo. A nungzuite in phong in ah, Topa, simang, si petmah ding hi ung, simang ta ding hi ung. Nang bangmah awlmawh lo na hiam ci. Ka lai saino tu dong mah lau lai maw, um nai lo maw? Topa Jesu in huihpite, guahpite daisak hi ci. Tua dai khit teh bang ci, gun gal khatah tung uh hi ci. In ah lian 5na a kipat pen bang tawh kipan mawk hiam cih leh, tua lian 5na tua huihpi guahpi dai in ah gun gal a kan khit uh takteh koi lai-ah va kan kha mawk uh hiam cih leh, han lak va tung dan uh hi ve. Huihpi guahpi zu ahih tak ciang a gunkuang uh pen a pai nading taktak a pai, a pai sawmna uh a pai lo in a gunkuang tuipi tawh kipei cianga mun dangah tung hiau uh. Amau ngaihsutna, tua a tunna mun uh pen koi lai hiam cih leh, han lak ahih kei zonga han gei khat hi deh ve. A tua tung lian leh bang ci, han sung pana dawi vei khat in na na dawn tua in ah a hawk vamvam khat. Lungdamna thu Markus uh i sim takteh, Topa Jesu le nungzuite nitak a gunkuang tawh pai un ah, Topa Jesu ihmu in ah, tuate huihpi guahpi nung ziahziah in, tuate dai in ah, tuate a gal khat lam va tung uh i cih takteh, khuazat hun hi kha ngel deh ve. Khuazat hun a han gei khawng na pai ngei uh hia, inn lam khawngah? Bangmah om lo hang nuam lo pawng ahi ve maw? Khuazat hun khuamial laitak, amau i ngaihsutna ah luivil a, luivil pai sawm kim lai pen a pam a mun dang khat gam, luivil khuasung tung loin han tawh a kinaina mun khatah va tung kha dan uh hi ve. Zanpi hi kha ding ahi ve. A tua leh dawi vei khat in na dawn tua lamdang sai lo dia, zan kim zan khang a mi gamlum, han a mi hong pai cih zong lamdang sai lo dia. A va dawn tuah takteh, tua dawi vei pan ah Topa Jesu muh takteh lau, a cia lau. I Lai Siangtho in bang na ci hiam cih leh, a sang pen Pasian Tapa bang nopmawh na hiam ahi ve maw? Zan kim zan khang a pai mawk ahih ciang hih lai na bang nopmawh, na bang hih ding a pai ci. Topa Jesu in ah tua dawi veipa pen tom gen nin damsak hi. In ah khat veivei i Lai Siangtho in ah Pasian Tapa, mihing Pasian Tapa, a sang pen Pasian Tapa, Jesu Khrist. I Lai Siangtho ah mun nih hi lo, mun dang khat ah zong Topa Jesu huihpi guahpi, tuipi tunga paina a gal khat a tun takteh, amau i lamet lohna tui gal khat va tung. Hih lai-ah zong tua bangmah amau i sawmna mun hi lo, mun dang khat va tung. Ahi hang Topa Jesu tunna peuhpeuh, Topa Jesu a kingakna peuhpeuh, Topa Jesu tawh a kisukha peuhpeuh damna ngah hi. Praise the Lord. Hih lai-ah huihpi guahpi zui in ah amau i sawmna, amau i tupna mun a tun loh hang, han kong lakah, han lakah, kuamah om lohna misi han lakah, mite lakah om zong nuam a sa lo, mite in zong a ngaih loh uh dawi veipa kiang va tung dih zen in ah, tua dawi veipa in ah suahtakna ngah hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah koi lai, koi lai, koi lai i tung a, koi lai, koi lai i nawk kha a, koi lai, koi lai i kinga zong a, tua pen Pasian tate dingin ah man nei lo, a mawkmawk cih bang om lo a, Pasian in geelna nei hi. Pasian minthang hen. Tua Pasian geelna ah bang ci, tua i tuahna mun, tua omna munah, tua han lak hi ta leh, tua banga huihpi guahpi hanga i direction, i pai nading mun a kipelh phial zonga, Pasian tate, Topa Jesu le a nungzuite a paipaina uh ah khiatna nei lo, mawk a mawkna thu om cih bang om ngei lo hi. A nawknawkna ah na lamdang piang hi. A kisukkhakkhakna ah na lamdang piang hi. A nawknawkna munah mite suakta hi. Tua pen thudang hi lo a, Jesu hi. Pasian minthang hen. Hih dawi veipa, ama ut hi lo hi ei. Ama ut hi lo, ama teel zong hi lo. Ut lo pipi ma dawite na buluh ahi ve. I Lai Siangtho sungah vok 2000 ken kia ci leng, dawi pen 2000 bel pha ding ahi ve, tawm pen. Na min kua cihte ko pen a tampi hi ung. Rome ah galkapte legion khat, tatmah khat cianga galkap 3000 pan 5000 bang om ci Lai Siangtho siamten. Tua hi ciah legion khat hi ung, tatmah khat hi ung, battalion khat hi ung a cih takteh tawm dek lo maw? Hih dawi veipa pen ama ut a, ama lunggulh a han laka a teng zong hi loin, ama ut loh pipi a kha gilo, amah sanga a thahat zaw, ama i cih theih loh, ama i nan zawh velh lo, a thahat a vanglian khatin len cip mawk ahih cianga, mi lakah zong teng thei lo, mi lakah zong nuamsa lo, miten zong ngai lo ahih ciah han lakah a om cip ahi ve. Tua ahih manin hih Lai Siangtho ka sim takteh tu laitak leitung mun tuamtuama om Kawlgam pana khangnote phawk hi ngei. Khangnote bangmah ka hih loh hang hih Lai Siangtho ka simkhak takteh ka khasiat suak hi. Amau ut mana, amau i deihtel mana, gamdang khawng va tai ut lo pipi a, Thai ah, Malaysia ah, galtai kawikawi, galbuk kawikawi, Mizoram ah, Delhi ah, koikoi koikoi ah a tat nading om lo, kuaman zong ngai lo, Thai a ten la ngai tuan lo, Malaysia ten la ngai tuan lo, maban la nei tuan lo. Tua bang ka ngaihsut takteh, aw Zomite, ei deihtel hi lo a, ei i ut hi lo a, i ut loh pipi mah ei sanga a vanglian zaw, a gilo a thatte i bawlna hanga hih dana a tung hi ta hanga cinah khat veivei ka phawk takteh i khasiat suak a, khat veivei i sanggam i unau, i tu i tate i gal ngaihsut takteh i khasiat suak a, i nehno a, amau phawk lo inah i khitui a luan ni zong om hi. Ute naute, tu sun inah, tu sun inah ei zong i nuntakna sungah khat veivei ei ut thu a i tuahsiat hun cih zong om khol lo lel hi. Ei deihtel a, lampi khat peuh thei gegu a, ei deihtel a, i tuahsiat le bel tua bel ei deihtel ci ni. A hiang sepna ah, bawlna ah, ahih kei leh sangkahna ah, ahi zong koikoi koikoi ah i nuntakna sungah i kalsuanna ah khat veivei maw, ei ut thu a i tuahsiat hun om cih bang hi lo hi. Ei i bawl zong hi khol lo, ei i ut zong hi khol lo, khatpeuh i gitloh man, khatpeuh i hong hazat man, khatpeuh i hong el man, khatpeuh i nawngkai hong sak man, khatpeuh in guallel le hong deih man a, hong bawl khat, ei sangah thunei zaw, ei sangah that zaw khat i hong bawl hun takteh i tuah hun zong om hi ei. Hih Lai Siangtho in tu sun in tua hong phawksak hi ei. No zong mihing hi ei, leitung hi ei, mihing tate tuak ngei ding hi uh ci. Ken zong tuak ngei hi ngei. Khatpeuh kihazat man, khatpeuh kiguhgawi nop man, khatpeuh i selpho nop man, khatpeuh hong selpho nop man a, i tuah nop lohpi khawng i tuah hun om a. Ahi zongin tuni in ah hih han laka dawi veipa tungtawnin ah i thalak ding i ut pen, tua teng khempeuh zong Pasian tate adingin a mawkna a piang om lo hi. Praise the Lord. Amen. Tua sung panin ah a na lamdang, Pasian hong itna, Pasian kiang pana suahtakna, hotkhiatna, a lamdang, ama i a hat, a khut, a khutmate i muh nading hi thei zaw gige hi, Pasian minthang hen. Hih lai munah dawiveipa cih ngaihna nei lo hi. A cih nading a thei hi nawn lo. A cimawh hi ta. Mi lakah zong ta lo ci vo. Mi lakah zong kihel zo lo ci vo. Han lakah om, i Lai Siangtho na sim lecin, amah le amah kisuliam, amah le amah kiliamsak. A beidon huai mahmah hi ve maw? A uanaute din kingaihsun ve ua. Khasiat huai mate. A diakdiakin ah, a nu a pa dingin kingaihsun lehang maw? Cih ngaihna om lo hi, khasiat huai lua. I ta takpi in zong ngai ngam lo di veng. Va hawh ngam lo di veng. Ahi hang ute naute, i Lai Siangtho in ah hih pa dam nadinga Topa Jesu lampi tuam khat tawh ama kiangah tangtakin pai zen hi ve aw, Pasian minthang hen. Amen. I nuntakna sungah maw, i puapial zawh loh hunte, ute naute, Pasian tate phawk dih ni. Jesu, Jesu, tua hong lencip, tua hong awhcip, tua hong nencip, hong gakcip, khuamialpi, hanhawmpi tawh a kibang, i nuntakna, i khuasakna, i kim i pam, tua teng a kilamdang, tua teng sungah i mimal, i minam a kilamdangsak dingin Topa in ah sem thei lua hi maw? Topa kiangah thu ngen la, Topa in tangtaka hong pai thei lo ding hi. Tua mi ute naute, i vekpi in ah daitakin om ni in ah. I vekpi in daitakin om ni in. Tuni chairman pipa sam dih ni. Thungetna hong neihsak dih uh. Tulaitak America zong zan maw, zan hal mahmah federal judge te in ah thu khen. Kawlgam mi khangno sang naupang TPS tawh a om mi 4000 zing le thai ah a ciah ngenge kukul ding hi. A ciah nge, ciah nuam het lo ding hi. America ci kei o. Malay khawng a om i u i nau sanggamte zong, Malaysia gamvai zong kikhel tawmkhat. Operasi na ci uh hia? A kileizon ding, pawlkhat kileizon khin. Mizoram khawnga, parliament khawnga zong, zan hal nung deuh kal khawnga, a thu kihona uh, a interview khawng ngai leng, Kawlgam pana refugee te pen van gikpi tawh kibang ci-a gen kiukiu ta. I ut man hi lo hi. I ut man hi lo hi. Tua ahih manin ah Pasian ei kiang hawh le ut hang ei. Kawlgam ah, Zogam ah hong hawh le ut hang ei. Tua hih pa danin ah han tawh a kibang, han khuk tawh a kibang a mialcip Zomite nuntakna ah, Kawlgam a om, Kawlgam ah khangno tampi tak, Zogam ah khangno tampi tak, i Zogam bang khasiat huai lua. U le nau sanggamte tenna hi cin na ciah nuam ding hiam? Thei lo, kei bang khatvei ka ngaihsut takteh, Zogam ciah ka ciah nuam ding hiam ci ka ngaihsut takteh, khentat zo lo mawk hi. Zogam maw, Benggam suakta hi. Khuanawl hi dek lo. A gen uh takteh, Tedim kim, Tedim kim a om hi lai-ah a teng, Tedim khawng a a nai a kinah vawh zaw deuh. Hiah Siamha nu bangin Tedim bang thei lo ding. Tedim kim khawng, hiah i khuaveng ah Indianapolis a Sia Jeffrey Lian, Doctor Jeffrey Lian te khuabup bang meeting tu un ah i gam ah beng cing thei lo ding, a cing peuhpeuh pen ei le ei a kihawlkhia danin kingaihsun ni. Tedim pan tai tam dek lo hi. Beng laka kiteng hi ta hi. I ut thu hi lo, i teel thu hi lo. I ut loh penpen, a vanglianzaw khat in hong netcip mana, hong letcip mana, Zogam Tapidaw gam cia 1999 kuma i tangko hi na. Tu laitak UN report te en lehang beng a pian penpenna a mun a nihna maw a thumna pen Zogam hi zen ahi ve. Zogam pen Tapidaw gam cia mi kia i gen ngam mah diam tu laitak maw? Kula Tamega te tangkona ah tu laitak beng a pian mahmahna nidang lai Shwe Thrigan cinah Shan gam, Laos gam, Thai gam teng tun pen bangci Afghanistan khit takteh a nihna maw a thumna maw hi zen hi ve. Ka uang gen hi vet lo. UN te gen. Tua men dai takin a thu ngen ni na. Tuni hun kepsak Pa Cin Pa Khup ina thungetna hong neihsak o mate. Thungetna hong neihsak in la i gam a ding ina thungetna hong neihsak o. Topa, tu sunin khatvei hih munah na min hong pahtawi nang kong liansak uh hi. Ko tengin nuamtakin nangmah kong phat ziahziah laitakun Topa, ka zak uh leitung thupiang khempeuh Pa, nang theih loh kala piang om kei ei. Ahi zongin nangmah hong um taktak na tanu na tapate nang a sia gel lo lo ding cih kong um ngiat uh hi. Na kammal sungah han laka dawi veipa a ut zawk hi kei mah ahi zongin nang ama ding na lianpi gel na hih manin ka Topa Jesu mahmah a mimala a va tun tektek mah bangin tunin Topa aw, a diakin Zomi le Zogamten ka phutkhak uh haksatna sungah ka tel zawk uh hi masa kei ahi zongin ka dinmun uh ka hihna bang uh hong thei Topa in khatvei Jesu aw, nang mimal mahmah khatvei na tate kiang hong veh kik in, hong hawh kik inla. Topa, ka ci le sa lungsim deihluatna khempeuh panun na tate khatvei nangma itna sung no suaksak inla, nangma Kha Siangtho kote hong lawng kik inla, Zogam Zolei khatvei hong puah kik inla, Topa na deih loh khempeuh nusia vilvel in nangmah a nungta Pasian za a za bangbang piangte Topa nangmah hong bel vinven, nangmah hong bel tinten Zogam le Zomite a suak ngiat ding khatvei Pa aw, hih mun pan na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Nang sungah a piang thei lo om kei. Topa aw, um ung ci-a thu kong nget uh Pasian, Lai Siangtho sungah na lamdang tampi a piang Pasian, na nasem na mizat tampi na teci a pan Pasian, ka gengen uh a nungta ka Pasian in na mite adingin kong nget uh thute teci panna hong neisak ngiat ta in. Kote muk le kam mahmah teci hong pangsak ngiat ta in. Jesu min tawh thu kong ngen ngiat uh hi. Tua bek loin Topa, ka omna US leitangah Topa Kawlgam pana sangkahte thu za ung. Topa amau zong ut zo het lo ding. Topa nang zong theihpih ding ka lamen uh hi. Tua ahih manin Topa hih sungah na deihna bang hiam ko tel zo kei ung. Zing ciang thai ciang thu kivaihawm ding thu ahi zongin Topa aw, nang a ni zekai cih bang om kei, a piang thei lo cih bang om lo cih kong phat uh Topa in na tanu na tapate in hoih pen na zing vaihawmna hong musak in aw Topa. Na khempeuh nang khut sung kong ap ngiat uh hi. Topa aw, upna tawh kong nget uh, upna tawh hong ngen na tate nangmah nungta na hihna le nangmah tawh hong ngen na tate thaman pia ning cih na kamciam om bangin na tate adingin na nasepna lamdangte hong musak ngiat ta in. Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Malaysia gam sungah Topa ka mipih ka sapih uh Kawlgam mite bangzah hiam khat in haksatna thuakin sunin lau in zan ihmu thei loin khitui naptui tawh lamet bei mi tampi tak om kha ding hi Topa. Tuate munah Topa khatvei nangmah hong hawh kik inla. Topa aw, nangmah kong biakna uh a kisam lai ahih leh ka kampi bekbek uh tawh hong biabia kha khel hong maisak in Topa. Lungsim takpi tawh nangmah kong biak nadingun nong sapna le Topa a hun lapin na tate in vaihawm ngiat ta in. Kumpi thuneite lo lai a tui, lungsim lo lai a tui ahi bangin a hei kawikawi thei ka Pasian in Malaysia gam uh kumpite nuntakna ngaihsutna khempeuh Topa nangma minthan zawk nangin Topa na mite in nang zing vai hong hawm ngiat ta in. Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Mun tuam gam tuamah Topa India gam, Mizo gam bek ahi zong, Delhi khuapi ahi zong, mun tuamtuamah Topa aw, na mite nangmah Pasian hong bia na tate, hong kisim, hong kinenniamnate nang hong mu ci ei Topa. Aw Topa, nangma kiangah khatvei na hehpihna kong na khephung kong zuan uh hi. Mihing lam pan piang thei nawn lo ding thu le la khempeuh Topa nang kiangah zekai cih bang om kei in, a hun lapin nang na hong sem takpi ding na hih man lungdamna hong ko ing. Khat veivei ciang Topa, nangmah tawh nungzuite tui tungah a paikhop laitakin a tuah nop lo, a ngaihsut khak haksatna huihpi tuihual a tuak laitakun lau in ling in om laitun Topa nangmah hong pong uh hi. Nangmah tawh omkhawm cih kithei napi un, lau kha veve uh a, tuni Topa na tate hong ompih cih napi ungin ka lunghimawh khak laina khempeuh Topa khatvei hong telsiamsak inla, tusun ka lungsim kha mitte honsak inla, na tate na hong nusia kei lo niteh, Zogam le Zomite hong nusia kei lo niteh Topa, tua sungah na kammal khatvei hong paikhiasak kik inla, nangmah khatvei hong hawh kik inla, Topa khamtheih guihtheih bengcinna leitang panin Jesu nangmah na sepkhiat zawhzawhna, missionary nasepna a kikhahkhiat ziahziahna Zogam le Zo leitang hong hisak kik ngiat ta in. Ka gam ka lei hong damsak kik inla na minthan a dingsak ngiat ta in. Lamet bei mi tampi takte Topa Kawlgam ciah ding haksasa thu le la tampi takte ah Topa den ciang lungdamna teci panna hong zasak ngiat ta in. Amen. Topa ka lungdam ngiat hi. Tuni-in ah ka siapa tung pan nong pulak thute ka lungngaih uh ciangin Topa nangma sep theihna um ngeungau ung, muang ngeungau ung, a lamdang Topa Pasian in ka muk uh tawh, ka kam uh tawh, ka pulak la uh teci ka panpan mi ate ka zakzak uh kong phat uh Pasian, nangmah nungta takpi na hihna kote muk le kam mahmah pan teci hong pangsak inla, Zogam Zolei le na tanu na tapate nuntakna sung pan teci hong pangsak inla, na minthanna le mite in Jesu hong muhna hisak ngiat ta in. Ka Topa Jesu min suangin lungdam thu ko in, thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Pa Pan Thang. Lungdam lua ei. Lawp gawp hang ei, na i min khawng zong lo khial gawp hang ei. Hih pa tungtawnin ah, dawiveipa tungtawnin ah, khatveivei mimal nuntakna ah i Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, hih dawiveipa in ah a sang pen, a sang pen, a lian pen Pasian Tapa Jesu aw, the Most High God. A lian pen Pasian Tapa aw ci. Lai Siangtho siamte na gen uh takte tua hi. Topa Jesu huihpi guahpi tawh a tembaw a gunkuang uh a kingakkhialhna khawk teng pen a tamzaw pen Judah minam sangin ah minam dang Gentiles te hi zaw deuh hi ci. Tua hi ciangah Lai Siangtho siam pawlkhat bangin hih dawiveipa pen Gentiles te lakah missionary masa penpen hi a ci hel uh hi. Paul uh ma maw. A dam khit takte Topa na nung zuisak in a cihte ka laisai hong zui kei o. No na naute kiangah na tungah piang thu lamdang thu na gen o ci. Greek te i muhna ah, Greek te i upna ah pen bang hiam cih leh, pasian tampi um un ah, tua pasian tampite tungah a vang a nei pen pasian khat om hi cih bel um uh ahi ve. Ei Zomite a tawh kibang peuh uh mate. Hih lai-ah a sang pen, a lian pen Pasian Tapa aw a cih takte, pasian tampi tak om, pasian neuneu. Dena zong amah i gen khin veleh, dawi 2000, a legend tam, mi dawi 2000 le a val tampi takin a buluh takte, tuate sangah a lianzaw Pasian Tapa aw, pasian tampi sangah a lianzaw Pasian Tapa aw cih takte, khat veivei mihing mimal nuntakna ka kingaihsut takte, Pasian munah ka koihna tam thei hi. Khat veivei peuh midang khat nguhdah luatna, khat veivei midang khat peuh telkhialh luatna, khat veivei midang khat peuh ngaihzawh loh luatna khawng in ah hong tuam cih takte, tua pen bangci i ngaihsut loh kala tua pen Pasian a nei hi gige ve. I ngaih het loh khat bang tawh i kimuh dingte bangci, kimu nuam lo lua kisa bangci, pel thei ve maw? A taktak a i pelh takte a lel hi gige ve. Midang khat ngai zo lo lua, midang khat gawtbawl nop lua cihte a kipan, ahih kei leh minthanna, min liatna, min deih luatna, na khempeuh ah i min kidawk le ut, na khempeuh ah i min min hong lo le ut, ahih kei leh na khempeuh ah i sepna i bawlna khatpeuh ah mi in i min hong lo ding hong kiphat le ut, tua min deih luatna zong khat veivei Pasian in ah kinei thei hi. Khat veivei mi pahtak ding zong ut lua, mi in hong pakta leh, mi in hong phat leh, mi maipha ngah leng ci-a i deih luat hun takte zong tuan zong hong luh thei, i phawk loh kala Pasian a nei thei hi hang hi. Tua ahih mana Tu laitak khangno lai-at siam Langza Khual in laibu khat bawl in, natna ahi lo natna ci-in. Tua sungah sim leng maw, i kiphawk het lo a, i ci a nana na hi. Tua ahih cianga i natna bang hiam, bang lamah na i hiam cih pen i kitheih ding zong thupi hi. Hih lai kong pai toh ma deuh uh a, ka mawtaw uh pen school supplies lei dinga ka innkuan uh a kiciam in a, naupangte sang hong deihte school supplies khawng lei dingin tuate ciah kawm in a, pizza peuh lei ni in a, sang hong deihte innkuan in pizza khawng ne ni ci-in lawm mahmah ka pai uh leh, inn pana ka pusuah khit uh teh ka pa mua mi point khat ka tun uh teh ka mawtaw pen ling kei mawk. A koi ci dan i mawtaw nuam pek mah kei sia tuan tuan kei mawk. A bang dan ci tua le tawmvei mi point manin ka pai kik leh a liva sik leng a dan khat om in khawl leng tuan kei mawk. Ka lungnuam lo ahih cianga mawtaw puahte khat, hia Toyota company a sem khat phone set Mungsen, ka mawtaw pen ling kei in tuan kei mawk in bang cih ding. Ko lah shopping pai dia kithawi ci, ka laisai sia na zang nawn kei unla, na kileh kik unla, inn ah na koih takin na koih vo, nai 7 khit lamte vel ni ei ci. Ong velsak. Minit 40 bang sawt. Bang hi ding a, engine a cylinder nambat 1 le nambat 3 na sem lo. A dangte gel bekin na sem ahih cianga, sia kei la man lai ngen a mai sani lamte bek lem ding ahih teh, hih bel zang kei phot le zang kei vo, hoih kingah vet kei. A cylinder 1 le 3 sia in a lem vet lo, ngah vet lo ci. Aw, hi pai ci. Tua lai munah hih sermon ning kong kigin takteh ka ngaihsutna tampi tak hong kibehlap pen bang hiam cih leh, natna khat peuhpeuh i ci a nop loh takteh, ahih kei leh i setvan khawng a siat takteh, a thupi masa pen diagnose cin, bang a le a natna, bang a le a kisapna cih pen theih masak ding thupi hi ci. Tua ka mechanic engineer pan zong bang ci hiam cih leh, sia aw, tun bang a natna bang hiam cih thei khin hang in ah, a zatui ding bel haksa nawn kei ei hong ci em. Tua ahih manin engineer te khawng sai khawng a pai leu cin, tua a diagnose na uh pen, sum tampipi a piak kulna pen tua a pilna uh hi hong ci em. Hi ngei ma cin diagnose in ah a siatna thei in tun mai sani te buah dingin zang thei kik ding kai ve. In ah i mimal nuntakna zong tua dan mah, i nisim nuntakna ah sum le pai in hong luahcip lua maw, gilkial lua maw, giautau lua maw, tuate khawng pen hong tuamcip takteh a cidam tawh kibat hang, a taktak a a dam lo a, a taktak a hih mi dawiveipa dan a han lak a a om om peuh i hih khak leh Jesu kihawhsak ni. Jesu kiphasak ni. Jesu kivehsak ni. Dam ding hi hang maw? A tua zom ah i Lai Siangtho in ah lungdamna thu mah Matthai, Marku, Luka simkhawm lehang, lungdamna thu Matthai, Marku, Luka simkhawm lehang, tua khit tak ciangin ah ci, Topa Jesu tua khuakim ah ten ngai lo ahih ciangin, vok 2000 bang ken kia hiau ahih ciang lawmten ngai dek lo. Hih khua hong sik ken ci mawk ahih ciang kileh kik loh phamawh. I Lai Siangtho in bang na ci hiam cih leh Topa Jesu tua khit takteh gunkuang tawh kithawi in ah dingkhia uh a, a gal khat lamah pai uh hi. A pai sawmna taktak pai ta. Tua lai munah a va tun khit takteh kua in na na dawn hiam cih leh Jairus a kici biakinn ukpa, tulai pau le pawlpi chairman pa Jairus in ah na na dawn tua in ah i Lai Siangtho in bang ci, Topa Jesu mai-ah bok in ah thum hi. Topa aw, ka tanu hong veh in. Tua khit takteh Topa Jesu zong hehpihna veh dia pai leh lamkal ah numei khat kum 12 tawntung siluang natna a nei khat. Tua in ah Topa Jesu pai hi ci a theih takteh inn panin ah kithawi khia in mi lakah va phu in ah Topa Jesu i a puanmongte lawng leng dam ding hi veng aw ci a, a va delh tenten a va lawn takteh a kikal ah tua nu dam hi ci. Judahte ngeina ah, Judahte ngeina zong ci kei ni ei. Mihingte pianzia a diakdiak numeite bang amau i ngeina, amau i dan a neih hun uh takteh kuamah phawk lo a kisuang un ah mi lak khawng zong om nuamsa lo, mi lak khawng pai ding khawng zong nuamsa lo ci ni. A tua pen ciang hi loin Judahte ngeina Topa Jesu hun lai-ah pen a minina ngaihsun mawk uh ahih cianga mi lakah kihel thei lo, mi lakah pai thei lo. Hih nu pen kum 12 vilvel i Lai Siangtho in bang ci, zato siam pen, zatui hoih pen, tua teng tawh kibawlbawl, kibawlbawl in a neih a lam teng a bei dong kibawl ta leh nop tuam lo, dam tuam lo hi ci. Ahi hang Topa Jesu thu a zak takteh a puanmongte va lawng leng dam ding hi veng aw ci-in tua nu va kithawi in ah, va kitomkhia in Topa Jesu puanmongte a lawn takteh dam hi. Hih lai-ah hih numeinu in bang hi liam cih leh tu sun tuni takin ah ei thu-um mite khat veivei cihngaihna thei lo a, han banga i om cip hun laitak pen a tuam, kipuapial zo lo, kithawikhia zo lo. Ahi hang hih numeinu dana khat veivei leuleu takteh kipekkhiat, kitomkhiat, Jesu kiang mah va manawh, biakinn ma pai-a thu ngen leng, siate man thu ngetsak leh, ahih kei leh, Pasian kiangah kal khat sung bang deihtakin thu ngen leng ci-a kithawi-a kipiakkhiat ding hun, i kitomkhiat hun ding zong kisam hi. Amen. Hih numeinu maw a thupit dan. Hih numeinu a thupit dan. A u a nau tawh meeting tu leh pai lo kha ngel ding hi. Nang numei kipusuak thei lo ding. I ngeina nong phal lopi, biakna nong phal lopi, khat peuh hong thei leh i u i nau teng i min dai inteh ci thawhthawh dih ve. Ahi hang lawmnu kithawi in ah, kipekhia, kithawikhia. Tua pasal honpi Topa Jesu a nungzui mi tampi tak ci ven. Tua pasal honpi lakah kithei gegu ma nu khat peuh hong thei kha tam maw ci-a, a mel zong a sel mel i theih lo. A mel khawng zong sel a, a phut mel i theih lo. Ahi hang hih nu hong hilh pen bang hiam cih leh, khat veivei Topa Jesu puanmong teep lawn nading pen kitomkhiat kul hi, kithawikhiat kul hi ci. Tua hih Marku lian 5na sungah hih numeinu in hong hilh hi. Ina tun, tuni taka i thalak nading pai sawm ta i cianga la khat i tut munin san ni, ina tua khit teh tuni taka i sermon ding zom ni ei. La khat sa dih ni e. Galilee gama sa ni aw. Ok. Topa vang kiam lo kikhel lo, tua i sak khit takteh i sermon kipan ni aw. Nuam hang ei. Kiam lo, kikhel lo. Guitar nong tum dia. A hoihna kiam lo, kikhel lo. Itna zing ni suak bangin, hong itna zing ni suak bangin, Topa hih theihna kisiangtan lo. Tawm khat i nawh dia, tawm khat nawh ni aw. Lunggim mi a ding nunnuamna om hi, bangin hong lunggimsak hiam? En in na mai-ah Thupha na kom hi, na upna muan ngam za. Topa vang kiam lo khel lo. Deihtak, deihtak. Topa vang kiam lo, khel lo. Halleluiah. A hoihna kiam lo, khel lo. Hong itna zing ni suak bangin, hong itna zing ni suak bangin. Topa hi theihna siang thei lo. Lunggim mi a ding, lunggim mi, lungnopna om hi. Lungnop bangin hong lunggimsak hiam? Bangin hong lunggim. En in na mai-ah thupha na kom hi. En in na mai-ah thupha na kom hi. Na upna muan ngam za. Topa vang kiam lo khel lo. Amen. Topa vang kiam lo, kikhel lo. Halleluiah. A hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zing ni suak bangin. Topa hi a kiangtan lo. Topa hi theihna. Galilee gamah Jesu hong vah lai-in ah. Hey, hey. Galilee gamah, amen. Jesu hong vah lai, dam lo tampi damsak. Misi thosak hi, miphak damsak hi. Misi thosak hi, miphak damsak hi. Natna namkimte damsak hi. Topa vang kiam lo, kikhel lo, halleluiah, a hoihna kiam lo, kikhel lo, halleluiah, hong itna zing ni suak bangin. Topa hi theihna kisiangtan lo. Amen. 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 Tu kik ni guai. Tu sun peuhmah pen inntek siapa a hun zat a sau dan dem bawl dih ni. I dem zo hiam? Ai ve, Lai Siangtho simkhawm ni leh, Marku lian 5, 21 pan 23. Hehpihna tawh Vungnui in a kidawng in hong simsak hen o. Kawng bei kha mawk leh. Vungnui in tang khat hong simsak hen la, a tang kik pen en sim ni aw, ama khawng. Sim o leh. Jesu gunkuang tuangin a galkah khit ciangin tuili gei amah kiangah mi tampi tak hong kikhawm leuleu uh hi. Mipi. Pungnu. Next slide. Tua laitakin kikhopna inn ukpa inn panin kamtaite hong tung uh a, "Na tanu si khin ta hi, bang hangin siapa mawk gimsak nawn ding na hi hiam?" a ci uh hi. Tua lai panin Jesu in Peter le James le a nau Johan lo ngal kuamah dang kizuisak nawn lo hi. Kikhopna inn ukpa inn a tun uh ciangin mite kahna le thumna, a gamlumna uh a mu uh hi. Mipi. Amaute in Jesu zahpih bawlin nuihsan uh ahih manin Jesu in amaute khempeuh pusuaksak a, Numeino pa le a nu le a nungzui thumte, Peter, James le Johan tawh numeino lupna inn dei-ah a pai uh hi. I vekpi in. Tua ciangin numeino khut lenin, "Numeino aw, tho in," a cihna, "Talitha kumi," a ci hi. Talitha kumi. I vekpi in ci dih ni ei. Talitha kumi. Talitha kumi. Numei aw, tho in. Topa Jesu kammal zat hi Aramaic maw. Ai ve, nung simsak suak ko numei no zong. Numeino zong thakhatin tho in lam a pai pah hi. Vekpi in nang simsak suak ko. Amah kum 12 a pha ta hi. Tua ciangin amaute in lamdang sa mahmah uh hi. Hih thu kuamah kiangah a gen loh nading un Jesu in nakpi takin amaute kham a, tua ciangin numeino an pia un ci-in a sawl hi. Amen. Hih in Pasian kammal ihi hi. Pasian tungah i lungdam hi. Sanggam, RC sung khawng pan om lo nai vua. A bang diang dawng lo mawk nei a. Hih in Pasian kammal ahi hi. Pasian tungah i lungdam hi. Hih pen sanggam RC ta ding bek hi zenzen lo hi ei. I vekpi a ding hi ei. Hih in Pasian kammal ahi hi. Bang ci khuankhuan. Lai Siangtho sang sia teng dawm lo ding hi ei. Hih in Pasian kammal ahi hi. Pasian tawh i lungdam hi cin dawng ding nai ve ua. Hih in Pasian kammal ahi hi. No na lungdam lo maw Pasian tungah? Ei, khat ci lai dih ni, hih in Pasian kammal ahi hi. Pasian tawh i lungdam hi ei, Pasian kammal maw. Lungdam cih takah lungdam. Mi piapia lo ding e, ei a suah ding a hoihte. Amen. Hih in Pasian kammal ahi hi. Amen. Tua ding hi e. Amen. I Lai Siangtho sungah lungdamna thu Mate, Marku, Luka simkhawm lehang, Jairus i tanu pen a tanu neihsun hi ci. A tanu neihsun, a tanu khat bek neihsun hi. Kum 12 a cih tektekna a hang pen bang hiam cihleh, Judah-te ngeina ah numei khat pen kum 12 le ni khat a phak pana nungak sungah lut hi ci. Nungak sayen a lut. Naupang hi nawn lo. Tua ahih ciangah Jairus pen a tanu neihsun ahih banah a tanu pen naupang hi nawn loin nungak cih sayen sunga khum theih ding lian pen lamet bei-a lupna tungah lupmun ngaka a si ding beka ngak a om takteh Jesu hong pai hi ci-a a zak pheta delh inah ama mai-ah i Lai Siangtho in bang ci, bok inah a thum hi ci. Zokam International Version bangah bang na ci hiam cihleh a thum ngetngut hi ci. Nasia taka thum. Ka tanu hong veh dam dih in, hong veh hoh dih in, nang hong veh lecin bang ci, dam ding hi cih thei. Jairus, pa hoih khat hi ei. Pawlpi upa bek hi lo in upapi hi ei, pawlpi chairman. Tua laitak pen Jesu pen mipi i deih loh, mipi i ngaih loh, biakinn khawngah zong a kingai dektak hi lo ai ve Jesu. Amah pen pawlpi upa makai ci vo guai. Synagogue upapi cih pen bang hiam cihleh, tutung synagogue ah i pawlpi a kuan hun zang ding, i upna tawh kituak mah hiam, mipi theih mah hiam, a Lai Siangtho sim ding bang, upna pan pial loh nading ci-a, hiah ei i pawlpi dan ma siate le pawlpi upate, i hun zang ding pa, i sap ding gospel hong pai pa pen kua hi maw kei a, a updan koici, a updan pen ei a tawh kituak maw kituak lo cih khawnga a en, a bang hiam, a en tiltel, a en cik pawlpi upapi Jairus hi ci. A tua kim lai, a tua kim lai. A tanu lupna tung ngaka om, sih ding bek ngaka om a cih takteh, a pawlpi chairman hihna, synagogue makaipi hihna, Judah biakna makaipi hihna, Tuate khuasung tual sungah, a khua sungah biakna makai cih takteh mi muan le suan hihna khempeuh awlmawh ta diai loin suahkhia mangin Jesu kiangah bokin Jesu kiangah thum hi. Hih pa etteh tak hi. A u a nau a sanggam a zi a tate tawh meeting bawl le zong paidai in ci ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh a la lawmlawm pa nang pen pawlpi upa makaipi hi cin a, i Judah biakpiakna zong makaipi hi cin a, hih kuamah theih ngei loh mizawng daipam teng tawh kikhawl, a vakvai, a vak kawn sia, a vak thap sia mai khat ah na va kun ding pen mite nong mu leh kilawm lo lo mahmah ding, dai lo mahmah ding, zong ci khin kha ding uh ahi ve. Zong ci thei lai kha ding uh ahi ve. Hih Jairus in ah tua teng thei lo maw, nak theih lo a. Ahi hang a tanu dam nading hih takteh bang ci, tua teng khempeuh suahkhia in Jesu kiangah bok a a thum takteh Jesu ama kiangah pai a hawh a bang ci, numei nonu pen a si hi kei a ihmu hi. Bang ci a leh Talitha kumi. Khat nih thum khat vei lo khawm dih ni ei. Talitha kumi. Damtaka ka tanu aw, thoto in. Kei bang tanu min nei leng, tanu bang nei leng, ka tanu min ding pen Talitha kumi phuak ding a ci e. Nei lo kaih ciang a. Ngaih luai ven Talitha kumi. Arise, my daughter. Thoto o ka tanu. Talitha kumi. Ngaih luai ven hih min maw, Talitha kumi. Thoto o ka tanu. Ute naute, Jesu kiangah, Pasian kiangah i zuat ding takteh, Pasian kiangah i pai ding takteh, hong hen, hong gakte peuhmah pen i suahkhiat kei leh, ka tanu aw, tho o, Talitha kumi cih pen i Lai Siangtho sungah mu lo ding hang a, i Lai Siangtho sungah sim kha lo ding hang a, tuni-in sermon in zong nei lo ding hi hang ei. Tua ahih manin ah Pasian kiangah lunggulhna tak tawh Pasian i zuat takteh bang ci, i hihna khempeuh suah a, i hihna khempeuh mangngilh a, tua teng tawh Pasian kiangah i zuat kei leh, Topa Jesu aw, thoto o ka tapa, thoto o ka tanu cih pen za lo ding hi hang. Tuni hun hong zang ding pen sia tuapa ci lo maw, leltak hong i cih leh man ding hi. Tua ding hi lo hi, i Lai Siangtho. Jairus in a tu sun tuni tak eite hong hilh pen bang, Jesu khop khephunga a bok zote mah, Jesu kiang mah a bok ngamte mah, a hihna khempeuh suah, a neihna khempeuh, a min, a za, a hauh, a liat, a theihna khempeuh suah a, Jesu kiangah bok a thu a nget takteh, a thum takteh, Jesu a inn uah pai ngiat a, va sik ngiat a, lupna tunga sih dinga ngak a tanu, Talitha kumi, ka tanu aw, thoto. Praise the Lord. Ute naute, i nuntakna sungah lamet beidong in ah i om hun om thei lua hi. Ahi hang tua bang hun takteh Talitha kumi cih Topa Jesu i kammal awnem a za dingin Topan thupha hong pia hen aw. Khat veivei maw, lupna tung lupcip ci i genna bek hi in ah, i nasepna khawng a na semsem kei napi hang in ah, i nasepna, i lungsim le i ngaihsutna zong tonkhawm mel lo in ah, na khat in hong gak cip in hong nen cip khat om kei, na bel sem kuan, zingsang thawh ding bang kihta ngaungau, nasep kuan ding bang kihta ngaungau, i naseppihte khawng tawh muh ding zong, kimuh ding zong i kihtak ngaungau hun, lupna tungah i lup sam lo hang, tua banga nang a i om hun takteh, Talitha kumi, na za sin aw, hong kilamdang ding hi. Na lu phong ngam ding hi ci. I lu phong ngam ding hi hang ei. Talitha kumi. Danin pawlpi thuzaksakna mailam ah zong i lamet om lai ve aw, ci ve hang in ah, i lamet om tanu nei bang na om uh leh Talitha kumi na phuak sin uh a ngaih luai ven. Talitha kumi. A suak masa sangah hi uh cei. Talitha kumi. Ngaih luai ven. Thoto o ka tanu. Thoto o ka tapa. Mite in hong koici muh ding, mite in hong bangci muh ding cih ngaihsunsun leh Jairus tanu dam lo ding hi. Mite in hong kua, hong mawhsak kha tam, kei pawlpi upa makai pipi, kei Tuiphum upa makai pipi, kei AG upa makai pipi, kei RC upa makai pipi, SDA upa makai pipi, tua bangin a Tuiphumte lakah, tua bangin a AG te lakah, ahih kei leh tua lak hong va kihel leng, mite in bang ci muh kha tam maw ci-a hong gak khat i ngai, tua khat pen in hong gakgak leh Talitha kumi kiza lo ding hi. Kei min le puam a nei, min le za a nei pipi, hauhna le letna a nei pipi, hih bang lakah va pai lehang, va bok thiangthuang mawk lehang, le in kilawm het lo ding hi ve aw, i cih leh na lamdang Talitha kumi kiza lo ding hi. Tua ahih manin ute naute, i mimal nuntakna, i beidon hun takteh, i kah, i dai kah hun takteh, i khasiat hun takteh, guallel i kisak hun luat takteh, Talitha kumi aw nem, tua a za dingin Topa'n thupha hong pia ngiat hen. Zak sawm mawk dih ni. Talitha kumi aw, khasia ngeungau, guallel kisa ngeungau. Topa kei guallel mah sing aw, ci-a i tuktuk, i khuk dindin laitak, Talitha kumi, tua aw nem Topa'n hong zasak hen. Tua leh thoto in dingin kithawikhia zo ding hi hang ei. Pasian minthang hen. Jairus a tanu a dingin luma ngak thu ngen hi. Tu laitak gen phapha ni, i mipihte ei hih lai-ah hampha lua hi hang. Leitung mun tuamtuam a om, Kawlgam lo siah a om, leitung mun tuamtuam a omte pen hampha lua hi hang, khangno tampi takte. I gam i lei-a i Zo mipihte Malaysia dingin zong nakpi tak thu ngen khin hi hang. Thungetna phawk ding hi hang. Lamet bei in a lupna tung ngakin om uh hi. Jairus in Jesu kiangah bok a thu a nget takteh, Talitha kumi ci-in a tua numeino nu a khutin kai-in a photto mah banga, i gam i lei a ding, i minam a dingin Jairus bangin Jesu kiangah thu ngen ngen leng, i minam a dingin Talitha kumi hong ging ding hi. Pasian minthang hen. Biakna makaite aw, pawlpi upa makaite aw, minam makaite aw, na mipite uh a ding, i gam i lei a dingin Jairus bangin ah pa hoih, Jairus bangin ah nu hoih hong hi ta peuh un. Hi ta peuh ni. I tate a dingin thu ngen lehang, a sawt loin Talitha kumi cih awging za tektek ding hi hang. Pasian minthang hen. A sawt loin hong zasak ta hen. Mate lian 8-na, ama tapa ahih loh hang, Roma galkap mangpa in ah, ama tapa ahih loh hang, ama inn a nasem a, zattang zang a neih, a kep, a pattah, inn ah ta bang a neih, cina gim a om takteh, Roma galkap mangpa Jesu va delhin, i Lai Siangtho sungah ci leuleu ei, khukdin in ah, Rabbi aw, Sia aw, ka nasempa hong veh dih in. A tapa hi lo hi ei. A sungsuak tapa hi lo hi ei. Tua dan mah in ah, I sungsuak tapa tektek, i sungsuak tanu tektek cih zong hi kei. Veina tak tawh, itna tak tawh Jesu kiangah thu va ngenin va tunpih lehang kilamdang, kilamdang ding hi. Nung deuh in ah ka tate tawh laisim khawm thei zelin ka theih ngei het loh khat theisan ka hih ciangin, History Makers ci-in ah hih America gama mi minthangte a, a tom ziau hi loin a sah zaw deuh a, a sau zaw deuh a kiatte pen simkhawm thei zel ka hih ciang uh a, Abraham Lincoln thu ka sim leh, Abraham Lincoln thu thei ka kisak leh ka theih loh tampi tak na om. Tuate lakah thupi ka sak mahmah pen a pianna nu ahi Nancy Hanks in ah a sihsan takteh a pa in ah zi kik nei-in, nu kik nei-in, tua a min pen bang hiam cih leh Sarah Bush Johnston hi. Hih nu in lai thei lo hi ci, a nu kik in. Ahi hang Abraham Lincoln te unau tawh kithuah in, Abraham Lincoln tawh kimuh takteh Abraham Lincoln pen lai uksa, thu uksa, thu kan nuamsa, thu thei nuamsa, thugen khawng zong siamsa ahih ciangin a nu, a khuasuah pen a nu kik na hi maw? Amah pen kum 9 si ahih ciangin, a kum 9 phak a a nu si ahih ciangin, amah a pantah khia taktak pen a nu kik Sarah Bush Johnston hi in ah, bangzah ciang tak hiam cih leh Abraham Lincoln i a pa in ah, Abraham Lincoln pen tangval ta ahih ciangin a pa tawh lo kuan ding, gan khawi ding, lo kuan ding, na sem ding, lo ah thapai ding, farm ah sem khawm ding ci-a deih. Ahi hang a lamdangpi, hih a nu kik, a nu Sarah Bush Johnston in ah a pasal kiang, Abraham Lincoln pen a tapa hi lo, a pasal tapa in, a pasal in ah amah tawh lo ah nasem ding, gan khawi ding, gan pia ding, lo kho ding a deih, a pa huh le ut. Ahi hang a zi kik, a nu kik Sarah Bush Johnston pen a kikal a ding in ah a tapa nasem ding a sawl takteh aman ama pasal tawh kinial. A pianna pa in ah lo kuan ding a deih, a pianna nu ahi lo in ah laisim ding a deih, laibawl ding a deih. Ni khat ni takteh American President suak in tu dong amah lo a American President te thu kigen lo mate, Lincoln, Lincoln. Tua zong thupi hi ei. Tua ahih manin ute naute, tuni takin Jairus banga, Roma galkap mangpa banga, Abraham Lincoln nu kik Sarah banga mite vei-in, mite adinga thu ngen a i hih nak leh na lamdang piang ding hi. Na lamdang piang ding hi. I nai Lai Siangtho sim kik ni in ah, dena slide hong zopsak kik ko. A tawpna khatvei lai. Ai, tua ma deuh. Tua ma deuh, hei. Ok, hih sim lai dih ni, khatvei. Amaute in Nakpi tak. Talitha kumi a ci hi. I beidon laitaka tualniam, beidong kam, Topa Jesu in tualniam, daipam, mi ta nautangte pau, pau in ah, beidong kam ahi Aramaic kam tawh, dongtuak kam ahi Aramaic kam tawh, daipam kam ahi Aramaic kam tawh, na lamdang bawlin mi tampi tak damsak a, vantung gam thu nakpi takin ah na na tangko hi. Ahi hang ute naute, tuni in ah ei America a tung masa, khang masa, first generation nute pate, i kampau, i mukpau, i pauzat pen pautang kam hi in ah, Zopau a pau veve. Tu ciangciang i paute a bangci, i bill piak ding vai, day off i ngah hiam, day off khawng na ngah hiam, i pute cih dan, i pautang kam pen tu laitak ei khang masa, a tung masa, a nu a pate i pauzat pen Zopau hi a, Mangpau hi zong a, tu laitak i language pen daipam kampau hi phot hi. Day off na ngah hia, i puten khuan hong pia tam maw? I bill bangzah tam maw? Ka ni tha, ka nai tha tua zah ngah ing. Tu laitak a ei khangthak, khang masate kam pen tua ciang hi in ah, tua ciang pen niam hi a ci khang, Pasian min phat hang. Ahi hang Topa Jesu hun lai-a kampau kizang Greek pau, Topa Jesu in zong Greek pau pau hi ci Lai Siangtho siamten. A hang pen Lai Siangtho sungah Greek pau pen sumbawlna, midangte tawh kihona i cia Topa Jesu zong pau in, a diakin a Lai Siangtho siamten bang na ci hiam cih leh, Pilate, Pilat mangpa tawh a kihona ah Lai Siangtho in kamphen omsak lo a, direct a Topa Jesu le Pilat mangpa kiho in kidawng uh ahih manin Topa Jesu in ah Greek pau pau tham hi. Jerusalem biakinnpi ah zong Greek pau a pau, Greek kam tawh Pasian thukante tawh a kimuhna zong Topa Jesu tawh kisukha, kimaitang tuahkha, tua lai-ah zong Greek kam mah tawh kiho uh hi ding hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah i tate a dingin ah thu ngen ding hi hang. I tate in ah ei pau mah ahi, tuni day off na ngah hia, tuni khuan, Michael te khuan i ngah ding hia, ka nai tha pen tua zah hi ve aw, tua ka bill tua zah hi ve aw, ahih kei leh food assistant tua zah hi ve aw, ahih kei leh Medicaid khawng tua ci hi ve aw cih pen ei pau kam hi a, i tate khang, i tate khangah, hih lai-a suak i tate khang in ah ei pau mah a pau lai leh tua pen hong khasiat huai ding hi. Tun hiah Sianhoih om. Sianhoih om, Sianhoih in ah koi lai a sem? Pharmacy a sem. Mangpau a pau hanga pharmacy a sepna amau i community, amau i kibelpawl naseppihna ah a kampau zat, Mangpau zat pen zatui zaha tawh kisai language hi dih ve. A kampau zat maw? Vungnu, koi lai sem? Bang e? Kruger bang department ah? Pharmacy department ah. A language uh a tuam hi dih ve. Ei nisima sum thalawhte, tuate a lamdangin na ngaihsun kei vo, i tate a mailam ding i gen man ahih takteh kitelsiam ni. Mawtaw hawlte, an delivery puakte i kammal zat. Kei bang zong food delivery sem nong kaih ciang maw, i language kibang lo. Tuangbawi engineer, engineer sakal ah kiho uh pen bang hi ding? Engineer language, engineer kam vive kiho dih ve. Koi lai-ah bang lam ding, bang hih ding cih kampau. Tua ahih manin ute naute, tu nitakin ah kamtuam pau i pau hiam maw? I tate kamtuam pau pau ding na deih hiam? Ei i kampau level, tuni mawtaw hawl ding, Uber hawl ding, tuni food delivery sem ding, DoorDash bangzah ngah ding, tua ci ding cih, tua level mah a i deih leh lah phamawhsa keng, ahi zongin ah, bangbang ahi zongin, ei i kampau zat, ei i kampau zat sanga a sangzaw, level a sangzaw i taten pau ta peuh hen cih pen kei ka thungetna hi. I tate khawng in ah siavuan siamah khawng sem ding, sergeant khawng sem ding. I tate khawng in ah tayatuci, judge, tayatuci khawng sem leh ei kampau peuhmah Zopau a pau hang, ei pau zat level hong pau lo ding. Mangpau a pau hang, tayatucite hi leh upadi in bang gen, hih nu a suahtak nading, hih pa suahtak nading bang sem ding cih, amau i kampau zat pen ei a level tawh kimkim loin a sangzaw ahi ve. Amen. I tate khawng senator hi e, no, hih lai mun bangah senator minthang mahmah, Mitch McConnell te khawng minthang mahmah. I senator te, i congressman, i congresswoman te, i siapa bang mayor te tawh, congressman te tawh kithuah un ah, tua lai-ah i siapate tawh a kiho uh kammal lakah va tukhawm leng maw, Mangpau a pau uh hang, ei i nisima pau tangpau na pau lo ding uh hi. Topan thupha hong pia ta hen. Kamtuam pau, pau sawm dih ni. I tate kamtuam pau pausak dih ni. Kamtuam i cih takteh, tuni bang huan ding, tuni maite le alu bang cik nei a cih, tuni tua pai a pai ding maw, nang day off nang a hia cih. Day off a piate kampau a pau ding, Topan thupha hong piak nading thungen ding hi hang. Tulaitak khuan i nget leh i tate i kampau ding tak, i tate pen khuan a ngente khuan a pia ding, tua kampau a zang dingin a thu ngen ding hi hang. Latin kam, ukpi kam hi e. America khawngah Kentucky State Governor te paute khawng, mayor te kampaute khawng pen bang ci, guai, datsi man kah in ah, ei koi ci nuntak lawmlawm ding hi a, ci khol lo in ah, i state buppi a dingin bang gen leng phatuam ding hi a, ci pia amau kampau hi. I level bel kikhai deuh mate. Mailamah Zomi khangnote tua ding ut hi hang ei. I state a ding, i khua ding mayor khawng, nung deuh a Tulsa bangah i sanggamte khat, i tanote khat county clerk dinga me kidem zenin kei bang thupi sa lua. Kidem ta peuh un khangthakte. Me kuang lui ta peuh un. Indianapolis bangah i sanggam Khalkha lamte bang education board khawng a board member khawng om in ah, vai tampi hawm zo e. Amau i kampau pen a tuam e. I level kikim lo. Khua khat a ka pai leh, a khua khat ci nawn kei ne, gen ne, tutung Phoenix ka pai kik leh, tu matham a ka pai lai-a ka innkuan ka zin tunnate tawh kimu in ah, tua lai-a thu ngetsak uh pen bang hiam cih leh, a tanu uzaw pen judge, tua federal judge i cihte maw, tayatuci ut. A naupa pen siavuan ut, a neu no tung uh a. Tutung kimu in ah, guai, no dam maw ci, i tate bang ci a uh e, a neu lai-a i thunget pen phawk lai veng aw, tua pen bang ci a naupangte a ngaihsutna uh kikhel lai teh, bang a ci uh a cin, tua a lamlamte lakah zong kihel lai ve. A tanu a uzaw uh maw. Sia aw, Pasian hehpihna tawh a neu lai-a a ut pen tu dong mah ka ut lai ci-in ah thu ngen hanciam mahmah hi ci. Praise the Lord hi lo. Hong piang ta peuh hen mate judge. Zomi numei khat hong om ding hi a sawt lo a. A nau e leng cih leh, a nau zong siavuan mah tu dong ut lai. Tua mah thu ngen ngen ing ci. Guai, Zomi veve, tuate innkuan i a tate tawh a language uh pen niam lo hi a kiho. A tate tayatuci hih nading zong kikuppihpih lamlaklak. A tapa siavuan hih nading zong tua mah a communication uh. Tuate innkuan i kampau niam lo hi. Tua ahih manin ah tuni takin ah Facebook ah kam tuam i pauna hiam cia ka post leh a nuai ah comment tampi tak hong om in ah, kam tuam pau thu gen ding sau hi tam maw, lawp thei peuhmah in ah hong na ngai dih ve. Topa Jesu singlamteh tungah a kikhai takteh, singlamteh tungah a kikhai kammal, hih in Judah kumpipa ahi hi cih kammal lakah Latin kam zong pha hi. Kumpi kam. Tua ahih manin ah Zomi Khristiante koikoi a, Australia i om a, Europe a i om a, Kawlgam a om a, India a om a, America i om zong a, Topa Jesu in nang, i tate zong maw, kumpi kam pau ding hong deih hi. Praise the Lord, Pasian minthang hen o. Kam tuam pau ni tua hi. Tua mah banga Khristian nuntakna piangthak in lam, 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 lam kei in ah khangno khat tawh ka kiho leh kei biakinn ut nawn keng, zong kikhop ka thadah ci. A bangci miau mawk in a mawk a cih leh, amah mawtaw hawl kei hong kha khua khat ka zinna. Ka nu ka pate maw, biakinn a ut un a takte piangthak lo mahmah uh in ah, lam kei nawng kei na hiang, biakinn pan ciah leng lam tawntungah a tate hong tai, tua ci, tua ci cih mah tam luan kei bel ka thadah ci, a la maw kawi ci. Zomi Khristiante kam tuam paupau ding hiam? Mite na kihuatna, ki-elna pau laitaka Zomi Khristiante kideihsakna kam paupau ding hiang ei. Mite na muhdahna, mite na mite nuainenna, mite pampaihna a paupau laitak, ei Zomi Khristiante na guai ki-it ve ni aw, guai kikhual ve ni aw, guai mun kipia ve ni aw ci-a kam tuam pau a pau ding Zomi Khristiante Topan thupha hong pia hen tua dingin. Midang khat haza, tua nu tua pa ci-a hazatna bekbek a paupaute lakah Zomi Khristiante na, hih nu pen tua danin pantah leng khuasuak ding hi ve aw, hih nu pen pantah lehang mi lakah hong makai zo tham ding hi ve aw, koici bangin a lamlakin koici bangin panpih ding hiam ci-a tua kampau a pau Zomi Khristiante dingin, tua kam tuam pau a pau dingin Topa na Zomi Khristiante thupha hong pia hen aw. Topa na ama kam i pulakna ama thupha mah tawh hong behlapsak hen. Amen. Lungdam ei, kam tuam pau a pau kim dingin Topan thupha hong pia ngiat hen aw. Khatvei khutbetna tawh muak ziahziah ni, lungdam takin a i zak kammalte. Halleluiah. Hehpihna tawh i vekin dingto ni in ah, worship team te hong kah tawh la khat sa lai ni in ah, tua khit tak ciangin ah, den a i gengen sa mah bang tuni in ah i zak kammalte tawh upna tawh khaici tuh ding hi hang. Singlamteh tawh i Topa Jesu na khempeuh hong piak khitsa hi a, nang le kei i lak zahzah a tang ding hi hang. Tua ahih manin ah upna tawh khaici tun a la siam dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Mi lianpipi, mi thupipi, kumpi kam a pau dingin i tate a dingin ah, i mimal a dingin ah, innkuan a dingin khaici tuh ngiat ding. Hih teng pan upna tawh khaici tun a la ngiat dingin Jesu min tawh kizawn ding hi hang. Hello, hello, hi. A tawpna, Sian in lungdam ko thungetna tawh hunte mansak hi ding hi hang ei. Upna tawh na tuhna zahzah.